m'appelle ainsi parce que, contrairement à la plupart des conifères, je perds mes feuilles chaque hiver. Oui, moi, un conifère caduc. Lorsque mes rameaux se teintent d'or et de cuivre, c'est la saison qui me murmure de me délester, pour renaître ensuite, vert et vivant, dans le souffle tiède du printemps. Je suis né dans les marais, là-bas, dans le sud-est des États-Unis, là où le Mississippi s'étire comme un serpent entre la brume et l'eau. Mes ancêtres ont vu passer les alligators, les premiers peuples, les explorateurs français et les grandes crues du fleuve. Les racines plongent dans la boue et l'eau saumâtre. Je ne les fuis pas. J'y respire grâce à mes pneumatophores, ces curieuses excroissances qui sortent du sol comme de petits genoux. Par elles, j'échange l'air, même quand mes pieds sont noyés. Ma vie est longue, bien plus longue que celle des hommes. Certains d'entre nous ont vu 6 siècles. Mon tronc peut atteindre 2 mètres de large, et ma cime se dresse parfois à plus de 40 mètres dans le ciel. Mon bois, brun rougeâtre et parfumé, ne pourrit presque jamais. On l'appelle parfois bois éternel. Les hommes l'ont coupé pour bâtir leurs maisons, leurs ponts, leurs bateaux. Il a résisté à l'eau, à la chaleur, aux insectes, tout sauf au feu de leur cupidité. Dans mes branches, j'abrite des oiseaux migrateurs, des hiboux, des écureuils et parfois même des chauves-souris. Mes cônes, petits et ronds, bruns comme la terre, nourrissent les canards et les poissons. Je suis un refuge, une cathédrale naturelle. Lorsque mes feuilles sont jeunes, elles sont d'un vert tendre, souple, presque plumeux. Elles se disposent en 2 rangées opposées, si bien qu'on croirait qu'elles forment des plumes sur mes rameaux plats. Et quand vient l'automne, je deviens flamme, cuivre, or et rouille. Les vents d'octobre arrachent mes frondes comme des mèches de cheveux, et elles tombent entières au sol. Car chez moi, ce ne sont pas les feuilles seules qui partent, mais tout le rameau qui se détache, délicatement. J'ai un cousin, le cyprès des étangs, plus frêle et plus droit, et un autre, l'ahuehueté du Mexique, qu'on appelle l'ancien des eaux. Ensemble, nous avons traversé les ères glaciaires, les ouragans, les sécheresses et les hommes. Mon écorce est épaisse et fibreuse, d'un brun profond. Elle se crevasse, se déchire parfois, mais elle protège mon cœur vivant. Si tu la touches, tu sentiras la chaleur de la résine, ce sang ancien qui me garde debout. J'aime l'eau, la lumière dorée du matin et la brume des rivières. Je grandis là où d'autres meurent, dans les sols lourds, saturés, où chaque pas s'enfonce. Mais je respire, moi, grâce à la patience. Certains hommes me plantent aujourd'hui loin de mes marais, dans leurs parcs, leurs avenues, leurs jardins. Ils m'aiment pour ma beauté, ma majesté, ma résistance. Je les observe sans colère. Peut-être, au fond, cherche-t-il à se rapprocher de ce que j'incarne. La persévérance tranquille, la mémoire et la paix des eaux. Si tu passes près de moi, arrête-toi un instant. Regarde mon tronc, mes racines, mes genoux qui sortent de terre comme des souffles figés. Approche ton oreille contre mon écorce. Tu entendras peut-être le murmure de l'eau, le vent dans mes feuilles et la respiration lente de la terre. Je suis un arbre ancien, mais je ne dors jamais. Le soleil me réveille, la pluie me nourrit, la brume me caresse, et la nuit, je rêve. Je rêve d'un monde où les hommes redeviendront silencieux pour écouter à nouveau la forêt. Je suis le cyprès chauve, l'arbre qui respire sous l'eau, le témoin des saisons, le gardien des marais et de la mémoire du monde. Et tant que mes racines toucheront la boue et le ciel, je resterai vivant, patient et fidèle à la terre.